Acabamos de empezar la aventura, estamos justo en el momento en el que nos adentramos al manglar. Ya se escuchan muchísimos flamingos al fondo y vamos a empezar a adentrarnos en kayak y en paddleboard. Van unas chalanas mucho más grandes, que es donde va toda la gente y todo el equipo, porque vamos a acampar toda la noche dentro de la reserva. Justo donde se encuentra el hábitat de los jaguares, de flamingos, de cocodrilos. Nos vamos a quedar en un petén, va a estar increíble, el fresco se siente, estoy emocionado.